Rairai qo na yakavi nikua. Lala ca sara na kitekite. Kena oti ga na study. A bula lala ca sara. Vaqo mo vilivi e tukuni tu vei keitou me keitou lai sagi bena mai. Qo vakatikitiki, ara me keitou kila sara. Keitou faga me ya, keitou fasu me ya, Rosela, o Saldro, tu i bus stop. Keitou faga keitou lai sagi bena mai. Keitou basa. O Rupeni qo nona cakacaka tu na vasaqa i Valekosi. Qo na masi mada ni bele qo tamani levu sara. Keitou radini tomani keitou toka. Keitou vasaqa tu. Keitou raici mada na vale ni kana, o vasaqa tu kina o Rupeni. Keitou raici mada. O Rupeni, o Rupeni qo vasaqa sara toka. Rupeni, qo vakamacalataka mada na kakana qo vasaqa tu kina. Rupeni, vakamacalataka mada. Qo na bele vakalolotaki tiko. Yacana neitou kuka qo. Qo na yacana o Usai, raica ga na ligana. Koya dau tani vaqo, raica ga na nona cina, koya dau nunu sara tu ga i loma qo. Raica koya tara na kena tinika. Ei. Tinika tu vei Makufi. Boy, sa bau ruarua sara na keitou tau. Io, qo gona na. Sega, keitou tini kemu. Oi, ei. Ei. Sega, lako tani, qo na me vaqara ka ni. Oi. Qo gona na. Qo na luve ni boss ni tovolea tani qo. Qo gona midnight harvest. Qo, o ratou, qo me veivakarautaki tu ga, o ratou qo lai moce tale. Io. Qori o Vilivi. Qori sara na nona mosoni. Nona mosoni sara. Qo qai vakataki tu tale. Qori me lai ni pataki mataka. Qo na boy qo. Qo luve i Docs. Raica, raica na batina, na batina. Simi. Ei, qo, muria. Qo, Ez Malami. Ez Malami.